sissejuhatuse osa on millest lühike, räägin projektist üldiselt, sellest, millised eesti keele töövahendid projekti käigus loodi ja kuidas neid saaks kasutada, siis näitan kõigepealt ühe vahendi tema katsetamist ELG veebilehel, selles oma katsetamist Linuxi käsurjalt, Pythonist ja Windowsi käsurjalt. Ja lõpetuseks on siis küsimuste ja vastuste voor. Alustan siis projekti üldise tutvustusega. Projekti nimeks on siis meil mitmateenuste projekt. Ikka ingliskeelne nimi on siis Microservices at your service, bridging gap between NLP research and industry. Ja projekti koordinaator on Linksoft. Siin slaidi peal näete ka linki selle projekti veebilehele. Projekti algne idee oli selline, et aja jooksul on loodud üks jagu keeletehnoloogia tarkvara ja seda võiks taas kasutada. Nüüd, kuidas täpselt siis? Et sobiv arhitektuur oleks mikroteenused ja siis seega projekti ülesanne on, et varem loodud keeletehnoloogia tarkvara tuleks pakendada ja kirjeldada. Mikroteenus isenesest on siis selline eraldiseisev protsess kopsüsteemis, mis täidab lihtsalt ülesannet. Ta on tüüpiliselt ka lihtsa liidesega. Kõige nagu levinum või lihtsam viis mikroteenust ette kujutada on see, et on tegemist mingisuguse tarkvara konteineriga, milles jookseb veebiserver. Ja see on siis ka seda tüüpi mikroteenus, mida antud projekti raames võiti teha. Nüüd räägin jällegi sellest projekti algideest, et kui me arvame, et parasem keeletehnoloogia tarkvara pakub meile huvi, siis esimene küsimus on see, et kus see kätte saada. No, võib-olla arhiivi kettad. Inimesed on midagi teinud ja noh, see on neil jäänud kuskile oma arvutisse, et see tuleks saad kätte saada. Teine asja on see, et oleks tarvis teada, et mida see tarkvara täpselt teeb. Et võib-olla on tarkvarast olemas dokumentatsioon, võib-olla siis ka artiklid, võib-olla mingi testfailid, need tuleks kätte saada. Meil üks küsimus on see, et kuidas see suurepärane tarkvara, millest on meil võib-olla viited artiklis, kuidas see oma arvutis tööle saada, mis on tarkvara platform, millised on tema tarkvarelised sõltumused. Ja viimane küsimus on veel siis see, et kas on mingid õiguslikke piirangud. Ehk et kas üldse on mõtet selle tarkvaraga vaeva näha, kui selgub, et õiguslikke piirangud on sellised, et peaaegu keegi teda tegelikult kasutada ei taha või ei tohi vabadust, et ei taha, vaid et ei tohi või et ei tohi kasutada nii nagu paljud potentsiaalsed kasutajad tahaksid. Ja teist saanud, et milline on litsents ja milline võiks olla. Need olid siis need sellised probleemid, millega tuli ühel või teisel moel tegelda alguses. Tegelikult selgus sageli, kui maksime asja praktiliselt tegema, et lähtekood ongi juba enamasti GitHubis või GitLabis. Ja teine selline probleem, ütleme, meie jaoks võib-olla oli see, et sageli see sama meid huvitav tarkvara on juba pakendatud. Ta on see juures ka veebiserverina ja veel Dockerhubis. Ehk teiste sõnadega, et projekti algne idee, et on palju huvitavat materjali, selgub, et see osa sellest huvitavast materjalist oli juba sellisel kujul, milliseks see projekt teda alles soovis muuta. Mis tähendab siis tegelikult seda, et sel hetkel, kui projekt kirjutati, esitati ja vastuvõeti, oli üldine selline ettekujutus tarkvara kättesaadavusest ühesugune ja tänapäevaks on see juba muutunud, et päris tegijad on spontaanselt teinud suhteliselt samasugust asju, nagu see projekt nagu ette nägi. Projekti osalejad oli siis 4, Soomest Linksoft, Kaitsast ehk Hispaaniast Gradient, Islandilt Reikert ülikool ja Eestist Tartu ülikool. Ja projekti tulemusena siis loodi üle 50 mikroteenuse, mis hõlmavad 16 keelt. Siin on siis loend nendest keeltest ja mitu vahendid siis iga keele jaoks oli. Lisaks olid ka veel mõned vahendid, mis olid sellised mitmekeelsed. No ühes ka neid me ei ole siia lugenud, need on siin nagu välja jäänud. Meid võiks võib-olla huvitada eraldi on see, et kuidas nii, et Eesti vahenditest õnnestus muuta mikroteenusteks 11, Läti omadest 3 ja Leedumadest 2. Esimene asja, mis ma tahaksin öelda selle kohta on see, et European Language Grid kataloogis on kõigi nende keelte juures kirjas, et
need sellised keelespetsiifilised töövahendid on umbes 60 või 70 tükki, mis on siis päris palju, kui võrreldes nende arvudega, mida me siin üleval näeme, et kui palju antud projekti juures neid tehti. Põhiliselt selle suure arvu annavad masintõlke süsteemid, noh, paari kaupa, kui keeli üles lugeda, siis saab neid päris palju. Teiseks keelemudelid, mida täna päeval on suhteliselt lihtne teha ja mida on siis juba mitu tükki tehtud isegi mõne keele jaoks. Ja siis noh, sellised tarkvarapaketid, mis on mitmekeelsed, nad tingimata ei pruugi olla ei Eesti, Läti ega Leedu keele jaoks hästi kohandatud, aga noh, mingisugusel tasemel on nad mitmekeelsed. Ja mis minu mõelest veel hakkas silma võrreldes Eestiga, siis Leedu puhul tundus, et üks jagu sellist vajaliku tarkvara on neil juba konteiners natud. Seda polnud meil mõtet üle teha. Ja Läti puhul jääb mul mulje, et kuna seal erinevalt Eestist teeb keeletehnoloogist tarkvara firma, nimelt Tilde, siis sealsed sellised vajalikud moodulid on kohe integreeritud toodetesse ja tegijatel ei ole nagu erilist motivatsiooni neid omaette eraldi välja panna. See siis minu mõelest seletab natuke seda numbrit erinevust Eesti, Läti ja Leedu vahel. Ja mida ma veel tahaksin selle projekti kohta öelda, et seal samas projekti leheküljel on mõned päris õpetlikud videod. Esiteks, et üks video ja algajatele, et kuidas lisada oma tarkvarale veebiteenuse appi ja see konteinertada. Minu mõelest meil oli sellest üsna palju abi sellest tööpajast, mille põhjal see video on tehtud. Ja teiseks on seal siis üks video tööpajast, mis oli spetsiifiliselt European Language Gridi teemaline. Nii et maksab meid vaadata. Järgmiseks räägiksin siis sellest Eesti osast. Kokkuvõtlikult on need tulemused kirjas siin Tartu NLPAI mikroteenuste projekt lehel. Ja siit on siis näha, et need 10 programmi, mis me siis ära pakendasime. Need programmid on siis tegelikult muudetud ka nendeks hüperlinkideks, et lõtates saab täpselt selle koha peale, kus seda programmi kirjeldatakse, siis siit saab täpselt selle koha peale ELG kataloogis, kus see programm on. Kõik need teenused on siis GitLabis väljas. Neid on siis 10 tükki, kõik nad tegi Tarmo Vaino. Ja nüüd, kui natuke ise loomustada neid, siis kuuluvad järgmistesse liikidesse. Esiteks on seal siis tekstijutluse baasmoodulid. Sõnestamine, morfoloogia ja analüüssüntees kui ühestamine, kui ka süntaks. Siis on üks nissiteenus, see on siis silbitamine. Ja siis on mõned teenused, mis on seotud kõnesünteesiga. Nüüd iga mikroteenuse konteiner on eraldi projekt ja kogu dokumentatsioon on siis failis loe mind. Ja kui keegi küsib, et miks just need projektid valiti, siis kriteeriumid oli järgmised. Esiteks valisime projektid, mis meil õnnestus käivitada. Oli ka mõni, mida ei õnnestud käivitada, sellepärast näiteks, et vahepeal oli muutunud Pythoni versioon ja see, mis oli väljas GitHubis, see enam ei käivitanud. Teine kriteerium oli see, et on piisavalt selge, mida peaks tegema. Meie jaoks, kes me seda lugesime. Natukene hindasime tööriista vajalikust, et ta oleks väga nishi tööriist. Ja siis muidugi tähtis kriteerium oli see, et see tööriist ei olnud veel konteinerdatud. Meil üldse oli mõte, et sellega nagu jahvertada. Mida siis täpselt tehti? Üldiselt see algne töövahend on võimalikult autentsel või algsel kujul oma konteineris. Seal juures vahel on siis ka väikesed modifikatsioonid, näiteks piirangute grammatika süntaksid parseris või siis tarvis kasutada skripti veidi teistsuguse liidesega, kui seal oli või siis kirjakeel hääduspärasemaks mikroteenus, seal oli tarvis siis Java programmi sisendväljund muuta JSONi laadseks. Nüüd algsele töövahendile lisati Pythoni kest ja selle kaudu siis ELG-le sobib JSONi liides. Omakorda selle liidese peale lisati webiserver, see on siis Unicorn plus Flask. Webiserver pandi konteinerisse. Järgmisel näitan siis videoid järgmisel teemal. Proovin ühte vahendit ELG lehel, siis teiseks, et kuidas proovin kasutada oma masinakäsuri alt, nii Linuxis kui Windowsis, siis
kuidas käib kasutamine oma masinas Pythoni seest. Töötas oma masinas jooksva teenuseid veebi serveri poole. Ja neljas viis on siis selline, et sa mikro teenust saab kasutada oma masinas Pythoni seest pöördudes otse ELG lehe poole. Aga see on üks asi, mida meie praktiliselt pole proovinud, kuigi ma tean, et teised on ja mikroteenuste workshopi videos on sellest palju juttu ja ka kirjeldatakse seda. Ja ma ise lisaksin sellele videole siis osaltades lihtsalt googeldaksin ELG Python SDK ja selle kaudu minu mõelest saab kõik vajaliku info kätte, mida üldse võiks selle kohta tahta teada. Võtnevad videod. Nüüd vaatame siis järgmist. Järgneb väike demo sellest, kuidas leida internetist eesti keele silmitaja ja teda katsetada. Selleks peame teadma väikest võlusõna ELG. Ja me peame teadma, et see on European Language Grid. Teda pärast katsetada peaksid ma siia sisse ongima. Olen ennast varem juba kasutajaks teinud. Ja siia pole nüüd tüütu salasõna. Otsime siit kõigepealt keele järgi. Saime üle 800 tulemuse. Ei taha vist neid kõiki läbi vaadata. Aga juhuslikult ma tean, et see huvitav asi võiks olla sakki all integreeritud teenused ja andmed. Reidant 70, ikka liiga palju ei taha läbi vaadata. Proovin uuesti, otsin lihtsalt selle läbi fire. Ainult üks. Ja küll, seda ma vajasin. Siin lehekülle on palju mitmesugust vajaliku informatsiooni. See, mis meid huvitab, me tahaksime teda proovida. Selleks, et teda saaks proovida, vaat selleks ma pidin ennast registreerima. Siit nagu näha, võib proovida, et kas proovime alguses ühesõnaga ei proovi tervet näidit me näeme, et silbita on tundnud ära, et tegemist on liitsõnaga mis tõttu silbi piir tuleb i ette näha sõnas vana isa. Proovime ühte teist sõna, näiteks 1, 2, 4. Võiks eeldada, et selle silpitamine ei õnnestu, sest et siin nagu pole silpe. Tõesti, ta ütleb, et ei ole silpitatud. Numbri jada ei õnnestu silpitada. Ja nüüd ma proovin veel huvi pärast ise midagi sisestada. No hästi, sellise nagu õuna ja ärne. Õuna ja ärne on ära tuntud, et koosneb kolmest lihtsõnast. Silvi piirid on osasõnade piiridel ja on siis ka sõnade keskel. Õuna ja ärne. Paistab, et on täiesti töötav programm. Järgmisena näitan, kuidas mikroteenust oma arvutis kasutada. Esiteks käsurealt ja teiseks kuidas Pythoni kaudu. IT-kurule tundub asi arvatavasti väga lihtne, aga tavalise inimese jaoks vast demüstifitseerib mikroteenuse kui idee. Me oletame, et oleme veendunud, et silpitaja võiks olla meile sobiv töövahend. Noh, näiteks võib-olla keegi näitas meile seda ELG lehel. Nüüd silpitaja me võtsime näidiseks sellepärast, et võrreldes
näiteks morfoloogia või süntakse analüsaatoriga, on silbitast lihtsam aru saada. Konteineri kasutamise põhiliste printsiipide näitamine ei takerdu töövahend enda keerukse taha. Pealegi silbitaja tundub selline lõbus ja väga konkreetne selgelt aru saadav ülesanne. Ja ausalt öeldes muude töövahendite kasutamine oma arvutist on analoogiline. Lisaks veel see, et kui ei soovi kõigest mingisugust programmi kasutamise proovimise jaoks teha ennast ELG lehel kasutajaks, siis võibki selle jätta tegemata, sest palju muud saab kätte ka niisama. Ja kui nüüd vaadata konkreetsemalt seda lehte, seda kohta, kus ma olen praegu, siis mina isiklikult ei ole siia lehele sisse logitud. Vaatame siis, et kuidas saame midagi, näiteks suuremaid tekste oma arvutis silbitada. Selleks läheme siin esitatud maabumislehele. Sama maabumislehe muidugi saaks kätte ka Google otsingu kaudu, kui otsida näiteks sõna tilluteenused või midagi muud, mis on siin samas käsureal esitatud. Nagu me näeme, tegemist on GitLabi leheküljega. Alguses vaatame vast sellist eestikeelset juhendit, mis siin sobivalt olemas on. Kõigepealt me näeme, on siin leheküljel olemas info, mida see silbitaja sisaldab, millist tarkvarda sisaldab. Teiseks on siin kirjas, millised on eeltingimused, et seda tarkvara kasutada. Esiteks, nagu me näeme, peab olema paigaldatud tarkvara konteineri tegemiseks või kasutamiseks. Ja juhised on Dockeri veebilehel. Esimene samm oleks siis, et peaksime konteineri laadima Docker Hubist alla. Vaatame järgnevalt seda, kuidas konteiner tuleb alla laadida. Selleks peame siis selle käsu antma oma käsureaknasse. Käsureaken on meil siin. Nüüd on siis Docker ära tõmmatud. Järgmine samm oleks, et tuleks konteiner käivitada. Selleks on meil siin selline käsk. Nüüd meil konteiner käib. Kuskil meil töötab nüüd üks veebiserver, ootab meie käest päringuid. Nüüd selleks, et näidata, kuidas töötavad konteinerid kasutada, peame avama teise akna. Võtame uue akna ja proovime siit ühte näidet. Kopeeri. Mida me õeti küsisime? Me küsisime kurliga. Silbitaja silbitaks meile juba tuntud näite, vanaisa, 1, 2, 3, bla bla bla. Ja siin me nüüd näeme vastust, mis on tema JSONile vastavalt, ütleme siis, kujundatud. Et me näeme, et silbitatud tõepoolest on vanaisa,
Üksik punkt on jäänud silmitamata, 1, 2, 4 on samuti mitte silmitatav ja bla bla on siis silmitatud sellisel moel, et siin, kus on sidekriips, et selle kohta silmitumisinfot pole. Võime proovida ka, kas mõni muu näide töötab selle asemel, et võtta siin bla bla bla. Võtame näiteks näite elektrum. Tõepoolest töötab. Järgnevalt näitan, kuidas kasutada mikroteenust Pythoni programmi seest. Ja jätkan silmitaja näitega. Nagu käsurea aknast näha, on silmitamisteenust pakkuv server praegu uute päringute ootel. Aga selle asemel, et pöördud tema poole kurli abil, teeme seda Pythoni programmi seest. Siin samas GitLabi lehel on üks näidistekst, üks viisnapu luuletus. Ja siin samas on ka Pythoni näidisprogramm sellisel kujul luuletuse silmitamiseks. Ja nagu ikka, peab üks jagu tähelepanelik olema selle koha pealt, et viia tekstikuju ja mikroteenuste poolt oodatav sisendi formaat oma vahel vastavusse. Ja see ongi suuresti see, mida Pythoni programm teeb. Laadiks õige mõlemad alla. Nii, sai laaditud see Pythoni programm. Nüüd ma laadin ka selle visnabu teksti. Kõik on laaditud alla. Visnabu teksti on siit ilusti näha. Üle kodumäe kumeda kupli suve öö sumestab valu. Toomingat valvavad talu üle ussa ja vaatavad kopli. Päris pikk luuletus. Ma lähen siis sinna aknasse, kuhu ma nad laadisin. Ma mäletate, ma laadisin nad alla laadimistesse. Siin on nad nüüd mõlemad olemas. Muudan Pythoni programmi käsuõigused selliseks, et ma saaksin seda käivitada. Nii. Siin on meil tulemuseks silmitatud tekst. Üle kodu mäe kumeda kupli suve öö sumestav valu. Ja nii edasi. Mida siis õieti see programm tegi? Kõige parem vaadata muidugi siit samast GitLabi lehelt. Programmis alguses on üks jagu kommenteeritud juttu selle kohta, kuidas seda programmi õieti kasutatakse. Programmi see on siis siin. Nagu ma juba enne seletasin, üks jagu energiat kulub selle peale, et sisend teisend sellisele kujule, mida silmitamisteenus sisse ootab. Nii et me näeme, et siin on tsükkel üle luuletuse ridade. Ja kui see sisend on piisavalt teisendatud, siis pöördutaksegi alaprogrammi silbita poole, mis omakorda kui me siit näeme, ei tee muud, kui pöördub mikroteenuse poole mingisuguse tekstiga. Ja pärast mikroteenuse käest vastuse saamist peab programm omakorda siis töötlema väljundit, kuna on teada, et
mitte igasugust sümbolijada ei õnnestu silbitada, siis sellised silbitusjadad tulevad väljundisse samasugusel kujul, nagu nad sisendisse läksid. Ja kui õnnestu silbitada, siis tulevad silbitatud kujud omakorda väljundisse. Nii et väljund siis on selline, nagu me siit näidiselt näeme. Ja nüüd viimaseks ma näitan lihtsalt selleks, et Windowsi kasutajad ennast võib-olla paremmin tunneksid, et kuidas sama asja kõike jaakse Windowsis. Näitan siis järgnevalt seda, kuidas käib mikroteenuse ehk siis dokneri konteineri kasutamine Windowsis. See on seejuures üsna sarnane sellega, mis toimus Linuxis. Meil on olemas Windowsis dokneri desktop. Selle installimist Windowsi opsüsteemile me ei käsitle, lihtsalt tuleb teada, et see peab olemas olema. Selle jaoks on juhised dokneri veebilehel olemas, aga meie siis alustame sellest hetkest, kui meil dokneri desktop on juba installitud, nagu näete ekraanil. Kõigepealt me käivitame selle. No ja minimiseerime ta. Nüüd ta meil siin taustal töötab. Teine asi, mida me teame, et on tõesti vaja, on meil käsu agent. Nii, tegin selle lahti. Ja nüüd võiks minna õigele veebilehele, kus saame edasi täpsemalt teada, mida me peaksime tegema. Nii, see, kuhu me tahame minna, on GitLabi tilluteenused ja seal täpsemalt silbitaja. Meie vana hea tuttav silbitaja. Kõigepealt avame selle lehe loemind. See nüüd seletab meile, mida tuleb teha. Kõigepealt peame tegema, et konteineri alla laadimine Docker Hubilt, nagu Linuxiski. Ta tuli meile praegu päris kiiresti, et tegelikult me olime ükskord seda operatsiooni juba teinud, nii et praegune käsk ainult kontrollis, et kas see Docker on meil juba olemas. Selgus, et oli ja siis tema nii-öelda alla tõmbamine käis kiiresti. Nii, nüüd on meil see silbita konteiner olemas, nüüd tuleb ta käima panna. Vaatame, siin oli see õpetus, kuidas konteineri käivitamine käib. Konteineri käivitamine toimub täpselt samamoodi, nagu toimus Linuxis. Nüüd siis konteiner käib meie masinas ja on valmis vastama meie päringutele. Et nüüd näidata, kuidas päringud toimuvad, võtame uue akna. Ja teeme analoogiliselt sellega, mida Linuxis tegime. Ehk et proovime ühte kasutusnäidet. Kasutusnäide oli sama, mida me Linuxis kasutasime. Küsisime, et silbita palun vanaisa, punkt 1.2.4, bla bla bla. Ja vastuseks saime, et tõepoolest silbitati vanaisa ja kõik need muud asjad, mis vaja. See väljatrükk on natuke erinev, kui ta oli Linuxi aknas. See on sellepärast, et Linuxis me saime kasutada ühte sellist Linuxi käsku, mis meie seda väljatrükki veidi ilusamaks esitas. Teine asi, mida võiks siin tähele panna, on, et sisendis me oleme pidanud jutumärke tähistama kaldkriipsuga. Ma detailid, et see ei lähe, miks see nii on. See on üks asi, mida tuleb Windowsi puhul arvestada. Ma arvan, et rohkem ei ole mõtet ja pole ka vajadus siin Windowsis näidata. See, et Pythonis saab käima tõmmata samamoodi nagu Linuxis käis, on ilmselt kõigile niigi selge. Nüüd on ilusti
kõik videod ära näidatud. Need on siis minu kahtlused, küsimused ja mõtted selle projektiga seoses. Esimene umbes mõte oli mul seoses tarkvara arhitektuuriga. See mõte on siis selline, et vähemalt minul on selline harjumus, et ma kujutan ette, et need ülesanded, mida tuleb teha, on võimalik esitada sellise lineaarse ülesand jadana kui nüksi paipina. Umbes nii, et sisendiks on tekst, seda tuleb alguses sõnestada, siis tuleb talle teha morfoloogianalüüs, siis syntaksanalüüs ja siis nii edasi teha. Ja siis sellist jada iseloomustab siis selline asi, et iga programm vaatab kõiki sõnu, siis eelmine etapp ei tea, mida teeb järgmine, näiteks sõnestamine ei tea, mida teab morf. Ja põhimõtteliselt iga programmi käima tõmbamine on aeglane. Ja nüüd ma oletan, et mikroteenuste arhitektuur võiks siis olla selline, et vähemalt potentsiaalselt on ta mitte lineaarne. Ta võib rakendada ka lineaarsena, aga võib ka teha mitte lineaarsena. Ehtsendaga, et kõik programmid juba käivad, vajadusel saab teenuselt lisainfot. Et see võimaldab paremat interaktiivsust, näiteks tekstiradatoris lause või stiilikorrektorina. Ja põhimõtteliselt võiks olla siis niimoodi, et iga programmi ei pea vaatama kõiki sõnu. Et mikroteenuse poole pöördutakse ainult sellisel juhul, kui mingisugused vaikimisi tingimused on võib-olla täitmata. Ja ma oletan, et see vaateviisi muutus võiks olla tähtis. See oli siis üks mõte, mis mul selle projektiga seoses tuli. Teine mõte on siis see, et kui ma mõtlen selle peale, et milline on siis Eesti keeletehnoloogia tulemuste koht maailmas ja ajalus. Ja et see nüüd väljendab minu kahtlusi, et kas sellel projektil oli üldse mingit mõtet. Sest et me oleme näinud, kuidas tuleb uus tehnoloogia, mille selliseks aluseks on siis keelemudelid. Ja et mis tahes üles lahendatakse siis sellisel moel, et treeni ise oma uus mudel, arvestades üleüldist ja universaalset ja suurt keelemudelit ja et tegelikult vanavara meid ei huvita. Ja siis teine selline võib-olla oluline muutus on see, et selle asemel, et teha üksikuid asju ise ja eesti keele peal, lihtsalt tee seda, et tõlgid inglise keelde, siis kasutad inglise keele peal olevaid vahendeid, ehk teed, mis vaja, siis tõlgi tagasi. See on siis selline minu kahtlus, et võib-olla peaks üleüldse varasema töö jätma sinna vaikka. Kolmas küsimus, mis meil oli see, et kuidas see meie tehtud projekt ja need moodulid, kuidas need paigutuvad sellises asja, mida võiks nimetada eesti keele tehnoloogia ökosüsteemiks. Ökosüsteem on mingi selline asi, kus on erinevad asjad omavahel sõltuvad, siis on toetavad või takistavad üksteist. See, mida meie tegime, olid siis tekstitõtluse baasmoodulid, nissiteenus ja mõned kõnesünteesi moodulid. Ja mida me ei teinud ja mille kohta ma ei oska öelda, kas mikroteenustena puuduvad või tegelikult ei puudu. Ma arvan, et siin teised inimesed oskavad paremini mulle öelda. Olid näiteks masintõlge, nimede liigitamine, siis kõnetuvastus, ma ei tea, kas see üldse saaks olla mikroteenusena. Uuevad kõnesünteesi asjad ja paljud muud. Siis minu küsimus või kahtlus on see, et kas oleks mõtled veel muid teenusi tekitada ja hulgas võib-olla selliseid, mis ühendavad teisi. Ja kõige viimane küsimus on sõike võib-olla triviaalne, mis puudutas lihtsalt selle GitLab ja GitHubi tabasid. Seda, et kuidas inimene näeb seda tarkvara komplekti, et on GitHubi välja pannud, et kas ta esimesena näeb seda tavaliselt readme.md-d. Ja kas see, mis me kasutasime, kas see on hea tava, et on olemas readme.md ja siis loemind.md, mida vaatakse eraldi. Või oleks hea tava oppis, et readme.md oleks eesti keelne ja siis näiteks readme.eng.md, et see oleks ingliskeelne. Ja siis üks järelm, selline mõte, mis mul oli, et tehes neid mikroteenuseid, siis märkasime, et morfoloogiline tarkvara, et on üks jagu, mis on sama otstarbega töövahendid, aga väljundi sisu on erinev, mis on siis nagu imelik, eks nad erinevad.
siis selleks, et seda erinevust kasutate jaoks, potentsiaalselt kasutate jaoks natuke nagu selgemaks teha või et teil oleks kergem aru saada, mis poolest need natuke erinevalt töötavad morfoloogia töövahendid on sarnased ja mis poolest erinevad, siis projekti tulemusena sai siis tehtud selline väike lehekülg morfoloogilisi kategooriaid ja need omapäelisi vastavusi. Suurte tabelitena see peaks nagu ka natukene põhjendama. Nii, aga see ongi siis minu poolt kõik. Mis on tõesti, ma loodan, kuulajatel võimalik vastata või vaielda. No kui võib, siis ma kohe esitaks sellise küsimuse. Kas on mingisugune eriline põhjus, et iga teenus on omas konteineris? Näeks ju nagu loogiline välja, et sisuliselt kui nad kasutavad sama sõnastikku, mingisuguseid samu algoritme, suur osa alamprotseduuridest on ühised, et miks nad on eraldi? Kas sa pärgu oskad vastata? See on siuke koht, kus mina hästi ei oska. Morfoanalüüsi konteinerile sa võid ette anda sõnestamata teksti, et siis ta sõnestab selle ise ära ja annab välja morfoanalüüsi tulemuse. Ja morf ühestamise konteiner on tegelikult selline, et sa võid talle ette anda sõnestamata teksti, et siis ta sõnestab, morfib ja annab välja ühestatud asja, aga sa võid anda talle ka ette ühestajale morfi väljundi. Ja nii samamoodi sa võid anda morfile ette sõnestaja väljundi. Ja see, miks mulle selline modulaarsus isenesest meeldib, on see, et see võimaldab sul üksi, kuidas ma nüüd ütlen, tekstispetsiifilisi tükke sinna vahele aretada. Et näiteks, et sa lased läbi sellisest kirjakeele sõnestajast, aga siis selgub, et sul on kõnekeelne tekst. Eks ole, Ü asemel on Y ja K asemel on KS ja kui sul on üks Y ja XY, eks ole, et siis morfoanalüsaator kirjakeele oma ei saa sellest maadega mütsi aru. Et sul on siis võimalik sõnestaja ja morfoanalüsaatori vahel teisendada see kõnekeelne üks kirjakeelseks, YKSX, eks ole, ja lasta see siin sealt läbi. Või näiteks see meie ühestamise lemmiknäide, mis meil on, et mees peeti kinni, eks ole, et selle koha peal on ta verb, eks ole. Et see on nüüd veidi lihtsustatud, aga et kui ma tean, et mul on koka raamat, eks ole, et siis peeti ei ole kunagi verb, ta on alati see punane juurikas ja kui mul on liiklusuudised, siis peeti ei ole kunagi see punane juurikas, vaid on alati verb, eks ole, et kui me teame sellist, et see oli nüüd natukene võibolla liiga lihtsustatud näide, aga idee isenesest ma arvan, tuleb sealt välja, et alati kui meil on, kui me natukenegi teame ette, et mis teksti meil on, et siis me saame sinna nii-öelda standard tööriistadele vahele istutada teksti spetsiifilisi tükke, mis nagu hullult kvaliteeti parandavad. Et kui meil on tekstis jänes ja me teame, et need on riigikogu istungid, siis on ta laine jänes ja kui meil on, ma ei tea, looma ja promotekstid, siis on ta see karvane pikkade kõrvadega armas loomakene. Et üks juhatab koori ja osaleb riigikogu istungitel ja teine on lihtsalt siuke. Et see oli nagu see mõte. Nii, kas oli piisav vastus? Ei, oli kindlasti. Ma eeldasin, et seal võibolla ütleme Linksofti mingisugune API kirjeldus või siis ELG enda nõuded, kuidas vormistada, tingivad siin midagi, aga ilmselt siis ei tingi. ELG nõuded natuken on selles mõttes, et ELG tahtis, et oleks teatud standardile vasta ja mõnes mõttes oli see nagu tüütu, aga minu meelest lõptulemus oli selles mõttes päris hea, et need töövahendid said siis nagu standardsemad ja arvatavasti lõptulemusena kergemini kasutatavad. Kas mingi selline lõplik loend ka tuleb praegu? Ma ei saanud aru, miks peab GitLabist otsima tillu teenused. Kus ma näiteks kolm läti oma leiaks? Jah, just kohe.
Need hästi lihtsalt saab öelda, et esiteks võid sa loomulikult nad sealt ELG-st otsida üles, eks ole, kuna sa sealt võid otsida Latvian ja mis need. Et see on võibolla isegi kõige lihtsam viis osalt öeldes, sest et noh, selle mikroteenuste projekti kodulehel on kõik need pahedid samuti loetletud. Aga ma arvan, et see vist pigem eelistab seda, et tahab teada, mis on Lätis peale nende kolme asja, mis meie tegime, võibolla on seal veel sarnaseid asju. Ja. Mina vist isegi läheksin jah ELG-lehe kaudu. Aga jah, et kes see lõppkasutaja on, see jäi mulle ka väga. See peab lihtsalt selguma, et kas neid kasutatakse ja miks neid kasutatakse, sest noh, ütleme, pakendada midagi inimesele, kes on Windowsi taga ja tahaks mugavalt midagi kasutada. No see, et ta peab enne selle Linux subsüsteemi sinna installima ja sinna peale Dockeri ja siis hakkama kompileerima kusagilt. No see käib tolle üle jõu. See võib küll igavalt mugav mikroteenus olla, aga ta ei jõua selleni. Ja minu oletus oli see, et võibolla siis see inimene, kes tahaks kasutada, et võibolla ta siis küsib kellegi käest ja siis noh, ta saab tegelikult päris hästi öelda, et noh, mida ta tahaks. Ja. Natuke oli jah see selles mõttes selline, et... See on endiselt programmeerija lõbu, et mida ta selline tööle panna. No selles mõttes küll jah, et ainus, mis ta nüüd saab, on see vast, et ta saab enne ELG-lehel käia ja proovida, et kas see üldse on see, mida ta tegelikult tahab. Et ta ei pea alustama sellest programmeerija nuiamisest, vaid ta saab enne katsetada. Mm-hmm. Ma näiteks ühe slaidi võibolla juurde. See, kes tahab lihtsalt paari sõna järgi vaadata, et noh, selle jaoks nagu hästi lihtne lahendus on see sama tryout aken, mida seal näitas. Lihtne tähendab antud projekti kontekstis Dockeri konteerit. Et see oli meil nagu selle projekti tingimustega ette antud. Ja kui ma ennast nagu programmeerija olukorda kujutan, et siis noh, tegelikult Dockeri konteineri käima panemine on nagu suurusjärk lihtsam ja vahendite enda installimine. Kõik võimalike Pythoni sõltuvuste installimine ja noh, ma ei tea, PTS kõnesünteesi sortsude kompileerimine ja noh, kõik see värk, eks ole, et noh, vaat sellise asjaga võrreldes, eks ole, on noh, Dockeri konteinerine ikkagi kasutamine, noh, saab käik, eks ole, aga et kui nüüd kujutada ette sellist, ma ei tea, digihumanitaari, et jah, et selle koha pealt ma olen nõus, et noh, et tema jaoks see Dockeri konteiner võibolla on pisut keeruline, aga võibolla seda ka ei peaks nii väga kartma. Et see on nagu see põhjus, miks me tegime sellise küllalt detailse demovideo selle kohta, et, noh, et kuidas ma selle Dockeri konteineri kätte saan ja käima saan. Ei, tegelikult aeg on läbi ja vist mõned inimesed on juba vaikselt lahkunud. Kas ma tahaks kõigepealt kiita selle asja eest, et minu meelest see on väga hea asi ja kui küsida, kellel seda vaja oleks või kes võiks sellest kasu saada, siis minu meelest saaks kõige rohkem kasu just sellised inimesed, kes ei ole ise päris programmeerijad, aga kes tahaksid üht või teist asja proovida või kasutada väikese tükina oma asja sees, mille mingi skripti nad on kokku pannud. Ja just nimelt sellisel kujul, kui need appid oleks kusagil üleval ja kasutatavad, niimoodi, et ta teeb just nimelt päringu mingisugusele veebiteenusele, et see oleks nagu see koht, ma leian, kust võiks asjast kasu olla. Ja üks küsimus oli ka vaata, minu meelest, kui sa ütlesid seal nende asjade valikute kohta, et missugused teenused sinna said valitud, et sa nagu mainisid, et mõnel asjal näiteks oli vana Python või midagi sellist, et dokerdamise üks mõte ju olekski see, et sa saad dokerisse panna täpselt sellise versiooni, millega see töötab ja et on ohutult pakitud. See, kui ma vastan kõigepealt selle teisele küsimusele, et seal lihtsalt oli see, et autor oleks pead ise ütlema, et mis moodi ta selle asja nüüd käima saab. Meile tundus, et viga oli Pythonis, aga võibolla see oli veel midagi. Aga noh, autoril polnud aega sellega tegeleda.
Okei, okay. Selge, jah. Ja. Et sinu esimene küsimus oli, et sa või siis tahaksid kasutada seda minu poolt pakutud neljandat võimalust, et pöörduda otse ELG poole ja neil on seal, neil on olemas mingisugune ELG software kit Pythonis ja selle kaudu peaks siis saama seda võibolla teha. See on veel kiireid küsimusi. Vastab, et rohkem vist ei ole, et siis arvan, et ma võin kuulutada selle seminari lõppenuks. Aitäh osalemast. Nägemist.